subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Rahayu, salam budaya untuk kawan-kawan semua. Kawan-kawan senusantara dimanapun berada. Ketemu lagi dengan Pak Dimas Modo di channel Tafsir Mimpi. Di kesempatan kali ini, kita akan berbagi arti mimpi baju dipakai teman. Mimpi baju dipakai teman merupakan salah satu mimpi yang sering kita alami. Entah Anda seorang pria ataupun wanita, kadangkala mengalami mimpi ini. Lalu apakah artinya ketika seseorang bermimpi baju dipakai oleh teman? Ada tiga pertanda ketika seseorang bermimpi baju yang dia miliki dipakai oleh temannya. Yang pertama, pertanda seseorang menginginkan sesuatu yang Anda miliki. Ketika Anda bermimpi baju Anda dipakai oleh teman Anda, mimpi ini bisa berarti adanya seseorang yang menginginkan sesuatu yang Anda miliki. Sesuatu tersebut bisa benda atau barang yang Anda miliki, atau bisa juga orang-orang dekat Anda, teman Anda, atau mungkin pasangan Anda yang ingin didekati oleh orang lain. Lalu selanjutnya, pertanda yang kedua, ketika seseorang bermimpi baju yang dia miliki dipakai oleh teman. Mimpi ini bisa berarti Anda sedang dimanfaatkan oleh seseorang. Memanfaatkan di sini bisa berarti memanfaatkan ide atau gagasan Anda. Bisa juga berarti ada orang yang memanfaatkan tenaga Anda, atau mungkin juga memanfaatkan Anda di dalam keuangan. Jadi ketika Anda mengalami mimpi ini, Anda harus lebih berhati-hati kepada orang lain, karena seringkali yang mengalami mimpi merasa tidak dimanfaatkan, tidak sadar kalau dia dimanfaatkan oleh orang lain. Lalu selanjutnya yang ketiga, mimpi baju dipakai oleh teman. Mimpi ini bisa menjadi pertanda orang yang hadir di dalam mimpi Anda sedang mengalami situasi atau keadaan yang kurang baik. Dia sedang membutuhkan bantuan dan juga pertolongan Anda. Itulah tadi tiga pertanda mimpi baju dipakai oleh teman. Semoga informasi ini berguna dan bermanfaat untuk Anda. Mohon maaf jika ada silap kata ataupun kalimat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Salam budaya untuk kawan-kawan Senusantara.